Nos ta situá awor aki ora na Fokkerweg 17 for di 15 di ougùstùs. Dus 15 di ougùstùs nos ta bin habri ofisialmente pa e komunidat por fia buki aki na na biblioteka den un espasio hopi mas trankil. E orario si nos debe bosnan ainda, bosnan sigui nos website i nos Facebook página pa haña sa e orarionan presis, pasobra esakinan ainda nos ta papiando wak kiko ta mihó orario, hasiendo bo researchnan pa wak kiko ta mihó pa e komunidat. Pasobra nos por bisa for awor aki kuator por ehèmpel ta sera di kual ku por ta shetor. Dus ainda nos tin ku bai elaborá esaki wak kua ta e dianan, kua ta e fechanan, e orarionan pa habri i sera i kon nos ta para ku nos servisionan tambe ku hopi chèns lo bai ta algu mas moderno. Dus esei ta e idea ku Fuera bo drenta paden bo tin ku haña konekshon di internet ku bo por subi ku bo telefòn, ku bo tablet, ku bo laptop, bo por sinta tra, bo por print tambe e ora ei for di bo device nan tambe, esei nos ta bezig kuné tambe. Dus e idea ta pa hasiel e mas fásil i mas dushi, plasentero pa un nos bishitantenan. Pa 15 di ougùstùs nos ta sera esaki ku nos koleganan so por drenta aden i hasi loke e tareanan ku nan tin ku hasi pero no ta bai ta abrí pa públiko. Na e momentonan aki e ta abrí pa e persona ku ke sinta siña òf hasi uso di e internet konekshon ku tin aktualmente. Pero no di ku nos tin tur servisio ayanan. Bo por entregá buki sí i lesa korant ayanan i esei tambe ta bai bini akinanan.